attention, please. Bonjour à tous et à toutes. Je vais vous parler aujourd'hui d'une petite astuce, du moins une astuce. C'est pas vraiment une astuce puisque c'est dans le jeu. Donc on est pas mal de joueurs à avoir précommandé Act of Aggression et y jouer en bêta depuis un moment en anglais, hein, seul langage disponible. Le jeu est enfin sorti en version finale avec le mode campagne. Et à ma grande surprise, comme beaucoup d'entre nous, pour y jouer, ben, dans les options, il n'y a pas de possibilité de changer la langue. Voilà. Donc c'est un peu gênant parce que pour les objectifs et puis pour la campagne, ben, j'aime bien savoir ce que je fais. Hein. Je ne suis pas si mauvais en anglais, mais je ne suis pas parfait non plus. Donc résultat des cours, j'ai fait 2-3 petites recherches sur Internet depuis ces derniers jours, depuis qu'il est sorti officiellement. Avec la campagne solo, j'ai eu plusieurs pistes, malheureusement des pistes pas très légales, et enfin je suis tombé sur un post qui dit, et c'est tout simple, il suffit de passer par Steam, dans les propriétés du jeu, le jeu non lancé, et on peut le mettre en français. Donc pour vous montrer ça, donc en fait on va sur notre jeu, Act of Aggression, on fait un clic droit ici sur Act of Aggression, ce qui nous ramène à où on va aller. On fait clic droit, on va choisir propriétés pour afficher les propriétés du jeu. Donc clic droit sur Act of Aggression, ça va nous ouvrir une petite fenêtre. Tout en bas, il y a marqué propriétés. Vous cliquez dessus, ça ouvre cette fenêtre. Ensuite, on va aller dans l'onglet langue où on aura ceci. On va faire clic. On va cliquer ici pour ouvrir le menu déroulant. On va choisir le français pour enfin avoir la langue française sélectionnée. Et quand on lancera le jeu, eh ben le jeu sera en français. Menu en français et sous-titres en français. Par contre, les vidéos et tout ça, ça restera en anglais. Voilà, j'espère que cette petite vidéo aura dépanné pas mal de gens qui jouent à Act of Aggression et qui rage sur le fait que dans le jeu, on ne peut pas changer la langue. C'est gênant, parce que du coup, on se dit, si on ne peut pas changer la langue dans le jeu, ben, on ne peut pas la changer du tout. Et ben si, apparemment, on peut la changer, puisqu'il faut faire cette petite astuce. Donc, j'espère que cette vidéo aura dépanné beaucoup d'entre vous, que vous pourrez profiter de la campagne solo pleinement maintenant. Et je vous dis à bientôt pour une prochaine vidéo. Pensez à liker. Partagez, hein, le pouce, hop, le pouce, likez, partagez, commentez si ça vous dit, et vous abonnez si ce n'est pas déjà fait, et je vous dis à bientôt, bye bye tout le monde.